Good afternoon, kardom, namaskar. Pini tongsekot pen puthot neli chamber along press media atum aphan, kachinghon press media atum aphan kachehang nangkok alamthe, non along social media along keklang je adhoc a school college atum aphan dormaha pipedet chiklo jon pho throk soselo, laso aning keduk kachepaklang atum penang an lasonsi vanglo. Lapen penang an isi hini organizations atum sitame lasonsi media athengno ta ningjelo. Kaprek kaprek ahin pensi kepatipon lasonsi keklang apot sitame ahokpet alam pen nangtum aphan chinidak nangji apotsi nelitum along laso press media along do, along itum education higher along secretary Nirola Phangchopi lapen along itum IAS lo additional director, itum along dothu senior FAO lapen itum councillor pen sitame itum a-FAO do, Herbert Kro pen chenglok, lapen itum along Hemari Kro pen chenglok, itum along laso media athengno nangtum aphan isi hini nangpachini alamthe pensi nangphanlo. Mehekoi abangke lapu helo, aphrangsi itum kachinghon a CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan akiro pilo. Adhoc a school atum aphan, alangtum aphan kamatha adormaha kekom pen ajok alangtum kasuliji, kerengji avarsai kesung keboi ketheklong pen ajoksi itum budget August House along itum chukidamtang 25 February 2022. Halaso budget speech alongsi dak thekponlonglo je itum alangtum aphan akeduk kesung kamatha pen ajoksi alangtum aphan adormaha pabat nangji pu kamunthi kamatha pen ajok itum budget house along itum papass ponlonglo. Lapen lake 2022-23 a-budget. Laso papass det pen aphi itum hadak kaprocess damji aphan itum Joint Secretary, Government of Assam, Hills Area Department, Dispur along itum dak Karbi Anglong Autonomous Council pen alangtum aphan atangka kenangji itum Principal Secretary pen pajirdamlo, pidamlo lapen klembomlo lapen nonke already on process, finance alongsi dun. Alangtum aphan kachinghon pen ajoksi pini arni lapu-an atangka 59 crores 51 lakh 95,920. I'm repeating, 59 crore 51 lakhs 95,920 atangka. Lake itum ME school, high school, lapen college ad hoc, mate deprived teachers of provincialized ME school atum aphan, halatum aphan kachinghon pensi laso akam mate itum pasi haladak palipo. Non ikidin angbong prapjin pen laso adormaha atangka, grant in aid atangka nanglelo tangte online pen alangtum account along thappo. First time lang apotsi apor nangchek. Itum ta chechinilo kadokave ta. Lake pi apotlo, lason alangtum aphan nangtum matha un-e, pini matha un-e, nangtum chinine. ME school adormaha halaso 5,545 only. And now they are getting 12,150. Ilong ko de. 12,150. Assistant teacher aphrang longlo 4719, non kelongji 10,800. Grade 4, 3993. Aphrang kelong, non longpo 8000. That is empty school. Chinilo ma? Empty school lo. Lapen non vangthupo ako secondary high lapen secondary. Principal adormaha aphrang kelong 7260. Non kelong 20,700. Vice principal longthulo 6353. Non kelongthu 16,200. Subject teacher, lecturer atum 6353. Non longthulo 16,200. High school, higher secondary de. Demonstrator, they are getting only 5808. Now they are getting 14,400. Headmaster, they are getting 6534. They are now getting 16,200. Assistant UDA, 4800, they are getting now 12,600. LDA, they are getting 4538, now they are getting 10,600. Library assistant pen 4500 something kelong, angbong pen 10,600 non longpo. Lapen grade 4, 4000 something, non, and they are going to get 8000. Now it comes to the college level. See, college atum aphrang kelong, they are getting only 14, 15,000. Now principal adorma, they are getting per month 36,000. They are going to get. Vice principal will get 30,000. Assistant professor, lecturer, they will get 27,000. Librarian will get 27,000. UDA 12,000. LDA 10,000. Library assistant, they are getting 10,600. Grade 4 atum college under 8000 atum long. Latum aphan CM sir kachinghon kamatha pen ajoksi. Jate je non alangtum aphan ansose kethan anat, education system anat, jate je quality education kevangji aphan kamatha pen ajok alangtum adormaha pabat pon thek pon chelo tangte mepikpo pu alam pen kamatha si pini arni ke itum atangka lapuan akuti mo pen pulo 59,000, 59 crores 51 lakhs 95,920 atangka ke lake bang kaprek aphan kalilo. That is for the ad hoc teachers atum aphan, deprived, provincialized school a teachers atum aphan. And laso angbong pen school, ad hoc school ko-an do ma ne nangtum aphan nangpaklang. Karbi Anglong along loksi high school 93 do. Higher secondary school along 32 do. ME school loksi 75 do. College loksi 8 do. Laso angbong pen West Karbi Anglong ke 38 do. High school, higher secondary 9 do. ME school 80 do. West Karbi Anglong. Lapen college 3 do. Laso angbong pen non kedobom ad hoc college lo provincialized kalilang atum ke Kopili College, Howraghat College, Semsonsing Ingti College Baithalangso, Diphu Girls College Diphu, Waisong College Hamren, Harlongbi Velongbi College Deithor, Bokajan College, Langhin College, Deopani College, Longmirjeng College Dengtaghat. Laso angbong pen provincialized college abang ke Rukasen, Thong Nokbe, Eastern Karbi College, Sarihajan, Rangsina College, Diphu Govt College, Diphu. Pini arni social media atum along kepaklang pon, pade nongnu ason kevang pon kathek pon long alamthe ke kaprek kaprek ahin pen pu ponsi, pangbar ponsi, Dormaha ke itum aphan winter pu ke toktedet hadak ke. Only teachers atum aphan. Atum aphan dormaha pipedet. Setame dak ke nangtum aphan thandaklo. That is totally ad hoc teachers, ad hoc school atum aphan. Pi apotsi pini arni alangtum aphan akachinghon, akanghon avedet lapu-an atangka House along itum papass ponji ma. Apor nangkoklo, system wise netum aphan jongsi la grant in aid atangka la ko-an ma kedo non finance along pen chenglo. Chief Minister level an lepo, hala dak pen nangledet tangka netum aphan dak nangpalepo within November angbong, netum latum aphan a-salary tangka nangkelelo tangte netum latum aphan piphitpo. November achiklo angbong. Puvoiphit setame mo pen pine akesung do, pine alam do, putangte neli EM education do, education secretary do, IS do, itum along abang ra kopi a-purpose koson pen akesung pen ajoksi tangka dormaha piperek ma, kopi alamthe ma, hala abang netum ahin asi clarify pidun thekji. Setame along along nane ketok social media along pen pachini. Halatum abang ke they are getting half knowledge. Hala abang ke in details latum long thekche. In details alamthe pen kachiniji aphansi non nangtum aphan nangpachinilo jate je. Laso abang council aphan misunderstanding avedet nangji. Dormaha tangka nangpipe pen kaprek kaprek anasi tangka kipi ma, pine si kepadam ma. Lason nangmunchi nangmatha ponpedet si akeme. Jate je itum quality education keklem along nangkacherap itum teachers atum aphan itum respect. Lapen la non la do-an a-venture teachers atum aphan ta nangtum ning biri, nangtum kelong nangji atangka non prapjin pen nangtum adormaha longpo. Lapen nangtum setame nangmethang methang a-duty chedamnon. Patience is the key of success. Ning keding ta do nangji, chepaningding ta do nangji. Halaso abang akenangsot lake itum first time lang, no next abang ke laso problem abang avepo. Athe non nangtum aphan a-system nangklempi online along lapen alangtum account along kethapji aphan apor nangkok. Netum ta halaso tangka non Secretary Government of Assam HAD department pen nanglole tik ke itum lapu pen tame council hoi pen setame alangtum a-account along thap. Mane pilongle rek longlo. Setame munthi lapen matha nangne itum prapjin pen latum aphan tangka abang ke, a-salary abang ke netum pi. Lahelo netum ahin pen ke pachini.